historia sencilla, pero no es fácil contarla. Chito produce, papá Humbertico graba, la vida inspira, y algo declara. Mi viejita linda, toda de corazón para ti, para todas las canciones como tú, únicas. Sí, escúchame, mira. Hoy necesito agradecerte por la forma en que me criaste, por los valores que como flores en mi pecho sembraste, por la rectitud con que formaste a aquel chiquito que hacía las tareas para poder ver los muñequitos. Sé que no estás contenta porque ya Aldo no es Jardito, ahora tiene tatuajes y no se pela bajito. No te complació matriculándose en los Camilitos y del delincuente tiene el exacto prototipo. Mi ma, hoy yo te dedico esta canción con el objetivo de que conozcas mi situación. Yo no tuve otra opción que encerrarme en un renglón y escribir al compás del latir del corazón. No sabes cuánto me duele que no me entiendas, que me digas del cuerpo, quítate toda esa mierda. Sé que me amas, pero sin faltarte respeto. Sé que a veces te da pena decir ahí va mi nieto. Mima, tú eres lo más grande que me ha dado la vida y no creo poder sobrevivir a tu partida. Pero el día que nos toque tan dura despedida, se me va lo más lindo, pues de que estés convencida. A mí no se me olvidan los regaños, los castigos, a veces los cuento cuando estamos que entre amigos. Que por cierto esos amigos que parecen indecentes son mucho más humanos que una pila de presidente. Si tú querías que aprendiera a manejar, que nunca dejara de estudiar, ok. Hoy conduzco un lápiz que escribe para ayudar y estudio la mente humana con el fin de progresar. Mi vieja, no sabes cuánto tenemos que pasar los jóvenes que tienen otra manera de pensar. A ver, ¿por qué para evadir el servicio militar tenemos que firmar de locos si es un derecho opinar? No quiero marchar ni vivir como otros tantos que viven de la historia, del nombre y de los cargos. Yo quiero ser libre, a nadie rendirle cuenta y tomar alcohol hasta que la muerte me toque a la puerta. Por lo demás no te preocupes, yo sé defenderme. Este humano incomprendido ha decidido ser más fuerte, aunque me llamen por un nombre que no me puso mi madre. Vivo orgulloso de mí y de los brazos que me abren. Me hice padre muy temprano, yo diría que muy puntual, en el momento exacto de parar y madurar. Que yo me quedo despierto hasta las 6 de la mañana, pero a mi chama nunca le ha faltado un plato de jama. Yo no quiero fama, mima, yo quiero que tú me quieras, que yo voy a estar contigo hasta el día en que me muera. Dios, si verdaderamente te encuentras ahí, dile a la de la capucha que me vea primero a mí. Estoy muy feliz de haberte conocido y que mis sueños que en tus brazos hayan sido mecidos. Oye, es un recuerdo vivo cuando me acuesto en la cama, aquel programa en la radio casi todas las mañanas. La mochila con el honguito bordado, la merienda, los zapatos abrochados, la mano al cruzar la calle, la camisa por dentro, cojones mi vieja. Todas esas cosas las recuerdo, a veces duermo creyendo que me hace cuento y que miedo a la oscuridad. En mi mente aún conservo que me orino en la cama y de tu imagen en la punta del pasillo, con la paterrana, los peces en la natación, el karate en la playa. La vez que te dije que quería entrar por la pantalla, cuando tuvimos el primer televisor a color, y lo tanto que me gustaba bajar, apagar el motor. Máximo respeto pa' usted te la Matiatu, que me crió como es debido, sin tener un alto estatus. Y ahí está tu retrato, tatuado en mi mente, sonriéndole a la vida, aunque la vida te ha golpeado fuerte. Solo me resta por decir que es una lástima que a este libro no se le puedan echar hacia atrás las páginas, sino sin que me quede nada por dentro. Ahora mismo estuviera por 25 y 8 corriendo, más tú buscándome enloquecida y yo diciéndote un ratico más, ya casi voy para arriba, jugando a cuatro esquinas o a cogido, robándote las morocotas para comprar bola y duro frío. No estoy confundido, yo sé bien lo que deseo, y deseo que del cielo a la tierra exista un correo para cuando nos separemos, sin explicación alguna, un ángel te lleve mis cartas hasta que la misma nos una. Esta va para ti y para todas esas nanas, mi abuela Messi, Eva, a Margot, también para Juana. La quiero mucho.